Ma'am Jeka, congratulations po. Good luck po sa bago mong store. Ingat ka po palagi. See you around. Hi Ma'am Jeka, good luck po sa bago mong store and congratulations po sa promotion mo. Good luck po. Keep fighting. Thank you sa one memorable year. No more goodbyes. We'll see you around. Goodbye, Ma'am Jika. Take care and be healthy. God bless you always. Hi Ma'am Jeka, good luck po sa next store nyo and at congrats din po. Hi, Ma'am Jika. Good luck po and congrats. Hello Ma'am Jeka. First of all Ma'am, thank you sa 1 year na pagsasama natin dito sa KFC Talento. Ma'am, hindi ka namin malilimutan. Napakabangis na manager sa lahat. Yun o. And congrats nga po pala Ma'am sa pagpasa nyo bilang RGM and hahawak na rin kayo ng store. And good luck sa mga bagong makakasama nyo Ma'am. And good luck din sa bagong hawakan yung store Ma'am. And ingat ka palagi Ma'am. Thank you Ma'am. Have a KFC day. Hi Ma'am Jeka. Congrats and see you around. Good luck sa new store mo. Sorry kasi medyo nahirapan ka sa schedule ko. Pasensya na rin. And yun lang. Thank you. Good luck. Hello po, Ma'am Jeka. Good luck po sa new store mo, sa bagong environment. And thank you kasi lagi niya pong tinutulungan yung mga team natin tuwing nahihirapan siya. Yun lang. Good luck po. Hi, Ma'am Jeka. Congratulations po sa promotion po. Thank you and stay happy po. Hi, Ma'am Jeka. Congrats sa new position mo and I hope na mag-enjoy ka for the new environment. Thank you. Congrats again. Congratulations po Ma'am Jeka sa promotion. Good luck po sa new store. Hi Ma'am Jeka. Congratulations po. Good luck sa bagong store niyo. Sana po magiging mas lalo pa kayo magiging bait. Yun lang. Kay Ma'am Jeka pala, congratulations pala at good luck sa bagong store. Ma'am Jeka, congrats sa promotion mo. Good luck sa first store mo na hahawakan. Unang-una sa lahat, gusto ko mag-thank you sa isang taon na pag-uunawa sa akin. Ayun na lang. I guess see you around. Thank you po.